se sega ni se bau veisau ko Jisu. E se sega ni se bau veisau ko Jisu. E se sega ni se bau veisau ko Jisu. Sa i koya koya tiko Jisu. Ko Jisu. E se sega ni se bau veisau ko Jisu. E se sega ni se bau veisau ko Jisu. E se sega ni se bau veisau ko Jisu. Sa i koya koya tiko nona loloma, nona loloma. E se sega ni se bau veisau nona loloma. E se sega ni se bau veisau nona loloma. E se sega ni se bau veisau ko Jisu. Sa i koya koya tiko nona loloma, nona loloma. E se sega ni se bau veisau nona loloma. E se sega ni se bau veisau nona loloma. E se sega ni se bau veisau ko Jisu. Sa i koya koya nona yalodina, nona yalodina. E se sega ni se bau veisau nona yalodina. E se sega ni se bau veisau nona yalodina. E se sega ni se bau veisau ko Jisu. Sa i koya koya nona yalodina, nona yalodina. E se sega ni se bau veisau nona yalodina. E se sega ni se bau veisau nona yalodina. E se sega ni se bau veisau ko Jisu. Sa i koya koya nona loloma, nona loloma. E se sega ni se bau veisau nona loloma. E se sega ni se bau veisau nona loloma. E se sega ni se bau veisau ko Jisu. Sa i koya koya nona yalodina, nona yalodina. E se sega ni se bau veisau nona yalodina. E se sega ni se bau veisau nona yalodina. E se sega ni se bau veisau ko Jisu. Sa i koya koya nona vosa, nona vosa. E se sega ni se bau veisau nona vosa. E se sega ni se bau veisau nona vosa. E se sega ni se bau veisau ko Jisu. Sa i koya koya tiko ga. Yaca i Jisu sa ka yaga, yaga tiko, tiko ga. Au sa lako voli kaya ena gauna kece ga. Ka talei, ka talei. Yaca yaga dina ga. Vinaka Turaga. Vinaka Turaga. Haleluya. Sa cecere dina. Haleluya. Loloma soli wale vei au. Sega niu na sauma rawa. Haleluya. Haleluya. Vinaka. Vinaka Jisu na loloma. Vinaka Turaga. Vinaka. Haleluya. Vinaka Turaga. Sa cecere dina. Haleluya. Loloma soli wale vei au. Sega niu na sauma rawa. Haleluya. Vinaka. Haleluya. Vinaka. Vinaka Jisu na loloma. Io, e cecere. Cecere. Haleluya. Laveta na Kalou. Vakavinavinakataki. Haleluya. Io, e cecere. Haleluya. Haleluya. Na nomuni loloma Turaga, e cecere dina. Vinaka vakalevu Turaga, na nomuni loloma e cecere, e cecere, e cecere. Haleluya. Io, e cecere. Nomuni loloma. Haleluya. Na nomuni loloma Turaga, e cecere dina. Haleluya. Vinaka vakalevu Turaga. Io, vinaka. Vinaka vakalevu Turaga, na nomuni loloma. Haleluya. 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 Keimami sere masu tiko vei kemuni Jiova na neimami Kalou ena mataka vinaka ni siga nidai. Mataka talei. Mataka totoka vei keimami. Ni keimami kila ka vakabauta sa bula tiko na Kalou keimami qarava. Sa dina, sega ni mudu na nomuni loloma. Se vakacava tu na irairai ni bula ena siga edaidai na neimami Kalou e matamuni. Sega ni veisautaka tu na nomuni loloma. Na kena cecere, na kena titobu, na kena rabailevu na neimami Kalou. Na nomuni loloma duadua ga sa vakavuna neimami tu edaidai. Keimami cabeta mai na nomuni vale na neimami Kalou me baleta ga na nomuni loloma. Keimami a yali tu na neimami Kalou. Na nomuni loloma qai vaqarai keimami yani Turaga. Keimami sa vakavinavinaka kina vakalevu na mataka edaidai. Mataka talei, mataka totoka na neimami Kalou. Keimami na cavuta tu ga na neimami vakavinavinaka. Na neimami vakamuduo na neimami Kalou. Ni sa rui vinaka na bula Turaga. Ko ni vakarautaka vei keimami. Turaga, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na neimami Kalou. Sega na vosa vakatamata me keimami cavuta edaidai. Keimami cavuta tiko ga na neimami vakavinavinaka na neimami Kalou. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni veivakarautaki na mataka vinaka ni siga nidai. Vinaka vakalevu na nomuni dau veitalevi na neimami Kalou Turaga. Vei ira na luvemuni. Era tiko na nomuni vakavinavinaka na neimami Kalou ni keimami kila. Ni keimami sa tiko donu na vanua donu ena gauna donu na neimami Kalou. Ni keimami mai sere ka vakacaucautaki kemuni. Sa dina kina na daunisame ni kaya. Ka domoni vakadina na nomuni lomanibai Jiova. Keimami sa vakavinavinaka kina vakalevu na Tamai keimami na mataka nidai Turaga na bula ko ni vakarautaka. Ena wasewase 22 na Tamai keimami mai na ikaciwa me koto sobu mai na ilami na neimami Kalou. Nona bula na luvemuni era tucake tu na mataka nidai. Ko e taubale mai, ko e vodo basi, ko e vodo motoka na neimami Kalou, ni keimami mai duavata Turaga na mataka nidai ka sokalou vei kemuni, ni keimami kila oqo ga na vanua keimami na bula kina. Keimami sa vakavinavinaka kina vakalevu vei kemuni Jiova na Tamai keimami. Nomuni dau veitalevi Turaga. Sega wale ga na Kalou na vuvale, soqosoqo lotu, na bula vakaduadua na neimami Kalou. Sa vakavinavinaka kina vakalevu na mataka nidai na Tamai keimami. Na Kalou i Eparama, na Kalou i Jekope, na Kalou i Aisake. Nodra Kalou na Isireli, nodra Kalou na neimami qase. Keimami vakavinavinaka vakalevu ko ni sega ni Kalou tiko ga edaidai. Se sega vakadua ni ko ni veisau na nomuni yalodina. Na nomuni yalololoma na neimami Kalou, vakauasivi Turaga na nomuni veivakarautaki tu kina neimami bula Turaga. Keimami tu edaidai na neimami Kalou me vaka ga na nomuni veivakarautaki na neimami bula vakaduadua. Ena siga nidai na Tamai keimami, vinaka vakalevu na nodra bula Turaga na luvemuni. Era caba mai na nomuni vale mataka nidai na Kalou Turaga. Duidui tu na veika era kauta mai na neimami Kalou. So beka era tauvimate tu na Kalou. Ia keimami vakavinavinaka vakalevu Turaga ni keimami na lesu eke, lesu ena sala tani na neimami Kalou, ni ko ni sa veisotavi. Ko ni sa veitalevi na neimami Kalou, ko ni sa veivakabulai Turaga. Ena mataka vinaka edaidai na neimami Kalou. Keimami nanuma vei kemuni na neimami matanitu lomani oqo Viti, na kena veiliutaki. Vinaka vakalevu na lewa vinaka, na lewa dodonu na neimami Kalou, na lewa savasava. Ko ni sa biuti tiko vei ira na mataka edaidai na Tamai keimami. Na yasana e 14 keimami sa nanuma vei kemuni. Nodra bula na veigone turaga bale, veigone marama bale na Kalou Turaga. Vei ira se bera ni lotu, mera lotu na neimami Kalou. O Viti me lotu vei kemuni na Tamai keimami. O Viti me qaravi kemuni Turaga. Me dina kina nomuni vosa na neimami Kalou, me kakua tale ni dua na kalou tani e Viti, o kemuni duadua ga Jiova. Na Kalou ni lewe vuqa, na Kalou yalovinaka, na Kalou yalodina. Ena mataka edaidai na Tamai keimami. Turaga vinaka vakalevu na nomuni veitalevi na neimami Kalou. Vakadua tale na Tamai keimami, vinaka vakalevu na nomuni ni sikova na veibula vakaduadua Turaga, era tucake e matamuni edaidai na neimami Kalou. Duidui tu na leqa. Duidui tu na veika era lako curuma na Tamai keimami, keimami vakavinavinaka vakalevu. Aleluya. Ni keimami masuta ka qarava na nodra Kalou na veikalou kece ga. Aleluya Turaga, e tu vei kemuni na lewa kece ga na neimami Kalou. Rawa ko ni na takoso na Kalou na nodra bula Turaga. Ena siga edaidai na Tamai keimami. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni vosa Turaga, na nomuni tamata ni lumuti ira. Ena tucake na Tamai keimami, me kakua ni dua na ka me na buretaka edaidai na Kalou, nomuni vosa me lako na kena kaukauwa, na kena mana, na kena dina na Tamai keimami. Me lutu na kena qele dina na neimami Kalou. Me vua Turaga, me vakaroti ga kina na yacamuni na neimami Kalou. Vinaka vakalevu Turaga, era na soli vei kemuni na mataka nidai. Na nomuni vosa Turaga, e kalougata ira sa dau solia. Mai vei ira sa dau taura na mataka nidai Turaga. Vakalougatataka na veiliga vakaduadua. Era soli Turaga, edaidai na Tamai keimami Turaga. So era na solia sara tu ga na veika e vo na Kalou. Ia era soli ena vakabauta ni ra kila. Kemuni na Kalou ko ni na vakalougatataki ira na nodra bula. Na nodra vuvale na mataka nidai na Tamai keimami. Turaga vinaka vakalevu na mataka nidai. Vinaka vakalevu na nomuni veivakarautaki na neimami Kalou. Vosota na neimami malumalumu. Sisava kemuni na nomuni dra talei, rokovi, vakacerecerei tiko ga na yacamuni. Yaca ni bula, na yaca ni qaqa, yaca se bera vakadua ni veisau. Keimami cuva ka masu vakavinavinaka. Vakatakekere ena vuku ni yacamuni Jisu na neimami isoro donu. Ka iVakabula dina, dauloloma e duadua ga. Emeni. Kena tiko sobu tale. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Vu mada ga na yasama wi sa matau, kidavaka mada ga na wekamu. Ni o lululu vua, mata dredredre tale ga vua ena mataka nikua. Praise the Lord. Tukuna vua ni sa rui vinaka na Kalou. Hallelujah. Praise the Lord. Ena vukuna ga na noda italatala qase, au tu cake meu kidavaki keda vakadua sara na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, kei kemuni na lalai. Na noda soqoni ena mataka nikua ni sa kidavaki taucoko sara tiko ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Praise the Lord. Ni bula vinaka, ni mata vinaka mai. Kemuni ni rairai vinaka na mataka nikua. Praise the Lord. Dou kaya wasoma, nomu rairai vinaka e sega ni vakatau ena veika o daramaka kei na veika e daborea. Na rairai vinaka oqori o Jisu. Praise the Lord. O koya e kauta mai na vinaka, o koya e kauta mai na rairai vinaka. De o dara tiko dua na vinivo sa balavu na nomu dara tiko mai, out of fashion tiko beka. E sega ni vakatautaki tiko na fashion na nomu rairai vinaka. Na nomu rairai vinaka oqori na Kalou. Praise the Lord. Hallelujah. Vakasausautaka na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Kalou vinaka na Kalou da qarava ena mataka nikua. E dodonu meda lako mai na mataka ni siga edaidai meda marautaka tiko na Kalou. Baleta na veika vinaka e vakayacora tiko vei keda. Praise the Lord. Amen. Ni sa vakavinavinakataki tale tiko ga na lewe ni lotu ena nomuni soli katini na iyalayala kei na soli raraba. Sa neimami masu ni na vakalougatataki kemuni na Kalou ena nomuni dodoliga kei na taga ni soli ena mataka ni siga edaidai. Kidavaki tale tiko ga vei kemuni neimami vulagi. Kevaka o vulagi tiko mai na mataka nikua, maliwai keimami tiko na lotu ena mataka ni siga edaidai. Taura na gauna vinaka oqo meu kidavaki kemuni vakayadudua sara. Vinaka vakalevu na digitaka na mai lotu vata kei keimami na mataka nikua. Praise the Lord. Keimami na sega ni kilai iko beka, ia keimami kila ni Kalou ga e raica, e Kalou e kila. Ni sa kidavaki taucoko tiko ena mataka nikua ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Praise the Lord. Da vakasausautaka mada ga na Kalou ena mataka nikua, nona vinaka, na nona talei vei keda ena mataka vinaka ni siga edaidai. Na veika ga e gadrevi meda na kila tiko veisoqosoqo lewe ni lotu ya ena mataka nikua. Ya ni na oti ga na lotu ena mataka nikua, na noda lotu tarava ya na Zoom, ena Next Gen. Ya ena vakayacori tiko ena 5 na kaloko ena yakavi. Na siga ni mataka ena tomani tale tiko na noda Zoom prayer. Praise the Lord. Ya mai na siga ni mataka mai na 5 na kaloko ena mataka lailai ki na 6 na kaloko ena mataka. Ya noda Zoom mai na Moniti ki na Vakaraubuka, na veiwasewase na vakaitavi tiko kina. Sa da masulaka, da sasaga meda na veitokoni tiko ena noda Zoom prayer ena veisiga mai na Moniti ki na Vakaraubuka. Ena salavata tale tiko ga na siga ga ni na masu tiko kina, ena siga tale ga ena vakayacori tiko kina na noda siga ni lolo mai na 6 ki na 3 ena yakavi. Praise the Lord. Emeni. Ya veivakananumi tiko ga vei keda na noda Zoom kei na noda lolo, ya ena siga ni mataka. Kei na wili Vola Tabu, ya ena siga Tusiti, ena veimama ni 5 na kaloko ena yakavi. Ya na noda Bible study ena siga Tusiti ena veimama ni 5. Kei na lotu veiwasewase sa tiko oqori ena bulletin, na veivanua eso eda na soqoni kina, na vanua kei ira na vakaitavi, ya ena siga Lotulevu ena 7 na kaloko ena yakavi. Ena macawa tale ga mai oqo na tekivu kina na veivakalotutaki mai ni 9, ya mai na siga Tusiti ki na Vakaraubuka. Praise the Lord. Nomu tikina Vuni, masulaka tiko na veivakalotutaki ena vakayacori tiko mai ni 9, ya mai na siga Tusiti kei na siga Vakaraubuka, masulaka me solia na Kalou na draki, draki vinaka vakayago, draki vinaka tale ga vakayalo. Praise the Lord. Ya ena siga Tusiti kei na Vakaraubuka. Na siga Vakarauwai tale ga, dola tale tiko vei keda na market day, ya na vakayacori tiko i tuba. Kauta ga mai na ka o vinakata mo volitaka, ia nanuma, ni o sa volitaka ga, solia sara i valenilotu, risitaka. Ya na nomu soli. Emeni. Praise the Lord. Dua na gaunisala ga meda rawa ni veivuke kina, ya vei keda meda rawa ni veitokonitaka tiko na noda sasaga vaisoqosoqo lewe ni lotu. Na Siga Tabu ga mai qo, ya na Palm Sunday, ya na Siga Tabu mai qo, ena dua ga na lotu, combined service tiko ya na macawa mai qo, ena 9 na kaloko ena mataka lailai, ya na Palm Sunday, Ena qai lotu tale na yakavi ena 5 na kaloko na Next Gen. Na macawa mai qo ena dua ga na lotu, ia na combined service, ia na macawa mai qo, ia ena 9 na kaloko ena mataka lailai, ia na vakayacori tiko kina ira na gone na Palm Sunday, kei na macawa tarava, ia sa lotu tale tiko ni Siga ni Mate. Praise the Lord. Toso sara tiko vakatotolo vei keda na gauna. Sa na mai cava tale tiko kina e dua na kota ni dua na yabaki ena mataka vinaka ni siga edaidai. Na kena iotioti ga vei keda, ia, da kila tiko ni vula oqo eda sa tawasei tiko na noda vula ni missions, na vula ni kaulotu. Sa tiko oqori e dua na card tiko vei iratou na tuirara i muri. Ia, kevaka o vinakata me dua nomu card, qo na card rairai vinaka taudua. Levu na card e veisoliyaki tiko qo. Ko qo na naba 111. Vata vaqo, the King's mission is urgent. E? Kevaka o se bera ni taura dua nomu card, laveta ga na ligamu. Ratou rawa ni lako mai na taura na soli, me na soli dua nomu card ena yakavi ni siga edaidai, ena mataka ni siga nikua. Qo na mission pledge. Pledge tiko ni dua na vula. Dua na yabaki, 12 na vula. O vakalewena ga na levu ni lavo o na veisolia ena loma ni dua na yabaki. Kei koya o na veisolia tiko ena veimacawa. Kevaka iko pledge taka o na solia na yabaki qo me $100 na noqu mission pledge. Me cava na yabaki na vula Tiseba, mo sa solia rawa e $100. Iko qai vidavida ga vica na qai solia tiko na veivula, se na veimacawa, se na veimacawa rua. Sa tiko ga qori na kena vidavida i ra. E vakalewena, vola na yacamu. Sa oti ya qai o dresuka. Ni o sa dresuka, kauta oqo i vale. Koya oqo, qai rawa ni o solia vei iratou na ushers ni o sa gole i vale. Ni na qai tauri koya oqo me na qai lai record tiko vei keda i valenivolavola. E levu sara na vanua eda sa veivuke tiko kina ena vuku ni cakacaka ni kaulotu. Praise the Lord. Ia me vaka ni tou sa lotu tiko nikua, na ivunau e lako na ciwa, vaka kina oqo, ena qai kau, na qai lai kaburaki tiko ena Mai TV. Ia me rogoca, se wale ga da rogoca i ke, rogoca sara tiko ga o vuravura. Na vanua e gole kina na ilavo, na kena saumi, e lako sara tiko ga mai ke. Ya na nomu kaulotu, soli ni kaulotu. O veivuke na kena vunautaki, kena vakatetei, me ra rogoca tale ga o ira na wekada era sega ni rawa ni lako mai lotu, era sarava na retio yaloyalo, na veika eso eda sa teitei tiko kina ena siga nidai. Praise the Lord. Ke o tokona na missions qo, vakalewena na kena card. Laveta ga na ligamu kevaka o gadreva e dua, laveta. Eratou tiko qo, eratou na dau rawa ni solia. Laveta na ligamu kevaka o vinakata dua na card. Dua na liga sa laveti qo. Mai cake. Kena ibalebale sa da va-card kece beka. Praise the Lord. Hallelujah. Dua ga na card lailai toka. Qori, dua tale na liga, na liga e laveti qo i muri ya. Praise the Lord. Hallelujah. Dua i liu qo. Vei kemudou na dau tauri soli card. Dua na liga laveti qo. Muri ya. Praise the Lord. Laveti na ligamu. Praise the Lord. Hallelujah. Masulaka vakavinaka na ka o na solia. Taqo nomu itei ena vuku ni cakacaka ni kaulotu. E levu tale na vanua eda sa veivuke tiko kina, tara valenilotu, kei na veisiko i valeniveivesu, na veika tale eso eda na veivuke tiko kina ena siga edaidai. Ei, Kalou vinaka na Kalou da qarava. Hallelujah. Ni se bera ga ni gole cake tiko mai na noda dauvunau ena yakavi ni, ena mataka nikua, da laga tale mai dua na tale ni sere, da dabe tiko ga i ra, dolava tiko na yalomu ena mataka vinaka ni siga edaidai. vinaka ni siga edaidai, qase lotu Isikeli Mataitoga. Dua na ka na nona dau tokona vakalevu na cakacaka ni soqosoqo ni Turaga. Au doka vakalevu na turaga oqo ena itutu vakacakacaka ena noda matanitu o Viti. Qai rawa ni kotikoti sobu mai me rawa ni mai maliwana tu, vakabibi na soqosoqo ni Turaga. Kevaka dou raica tiko na soqosoqo ni Turaga na gauna oqo, dua na gauna na kena sa talave cake mai, na kena sa veitokoni tiko mai. Ia au na italatala ni Men's. Ia au sa raica sara tiko ga na nona veivuke tiko. Da masulaka tiko vakalevu na turaga na qase lotu. Saula ga na nona bula, na nona cakacaka. Vakauasivi na veika e vakayatevi koya tiko ena loma ni matanitu vinaka oqo. Ni bula vinaka qase lotu. Au a kerea vei iratou na dau lagasere me laga na dua na sere makawa. Na Stand Up, Stand Up for Jesus. Qai au nanuma de vosa ca vei iratou. Au na qai kerea vei iratou me ratou lagata na sere na dau lagata vakalevu. Na draki qo o Jisu ga. Dolava na yalomu turaga kei na marama. Ena vosa vei iko na Kalou na mataka nikua. Bula dredre daru sotava. Vakarau vou ni tamata eda raica na kena gauna oqo. O cei ena maroroi iko ena iotioti ni gauna? Da lagata na sere oqo, eda vakabauta na ka e vakatusa vei keda. Ni bera ni qai rogo na vosa ni Kalou. Tucake, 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 tucake. Keimami lagata na neimami sere. Masu tale ga vei kemuni. Keimami sa vakatusa na draki keimami sa mai sotava ena ivakataotioti ni oti ni gauna. Kemuni ga Jisu sa isau ni neimami leqa kece ga. Keimami cuva vei kemuni ena siga levu nikua. Na ka taucoko e cuva vei kemuni. Me keimami rokovi kemuni ka gadreva na nomuni vosa vei keimami. Ni vosa vakadodonu, ni vosa doudou vei keimami Turaga. Me vakavulici na yalo, me voleka vei kemuni. Sa voleka dina sara na siga me keimami na rogoca na nomuni na kacivi keimami. Vinaka vakalevu ena nomuni na rokovi, na dokai, na kena vunautaki na nomuni vosa. Me na ka kece ni oti na soqoni me rokovi, me dokai duadua ga kina ko i kemuni. Jisu na iVakabula dina duadua ga. Vinaka. Kerea me na dabe. Au yadra cake ena mataka ni Moniti. Au taura e dua na email mai vei rau na gone. Hey, someone is calling you that you're a bunch of grog swipers. Hallelujah. Au vakasatia. How come? I just preached very good, I thought I preached a good sermon on Sunday. Today I'm accused of being a grog swiper. Na wekaqu, a ivakaraitaki ni bula daru bula kina na gauna qo. It's a reference to the part of history in which we live in. Era na viavia levu na tamata. Era na tukutukuni ira ena veivanua e sega ni dua e via kilai ira kina. Era na kaya ni ra rawata na ka qo ka sega ni dua na ka e tu vei ira. Era na beci ira na nodra qase. Era na dau sega ni rawa ni lomani ira na wekadra. Qo na ivakarau ni bula daru na sotava ena loma ni vale, daru na raica na nodra bula qo vei ira na gone. Era sa na kalawaca na itutu vakavolatabu ko me baleta na veiliutaki e loma ni vuvale. Ena yavavala kece oqo, o cei o nanuma me na rawa ni maroroi na nomu bula, maroroi na bula ni vakavuvale, me rawa ni laveta na vanua vakaturaga oqo? E sega tale ni dua na kena sere eda lagata, sa i Jisu duadua ga. Koya duadua ga, turaga kei na marama, e rawa ni sotavi keda ena ivakataotioti ni gauna. Bibi kina vei kedaru na viavia rogo pedantic eso na scripture tou na vakayagataka nikua. Au sa masu me rogo tale. Au na tiko, au na taura ga mada ga meu wilika ga na tiki ni Volatabu rogo levu vei keda ena Joni 14:6. Rogoca vinaka na vosa oqo, baleta au na tiko na vosa oqo e tiko i loma. Ni kaya na vosa ni Kalou, o yau na dina. Baleta oqo e dua na ka e sega ni kila taumada na tamata, e levu na tamata e qarava na Kalou. Era sega ni kila na ibalebale ni vosa oqo ki na nodra bula ena veisiga. Keda kaya ni sa noqu, ni noda Kalou na Turaga o Jisu Karisito, me kune na noda bula na dina. E sega ni dina, that's relative, ena noda bula vakatamata. Sega, sega ni mataqali dina, ya na dina lasulasu. Dina nikua, yakavi sa baci veisau tale, baci veisau na draki ni bula. Ia na dina e cavutaki keda na Turaga o Jisu Karisito, e tukuna e dua na dina e vakayavutaki ga ena vosa ni Kalou. Ni sega kina o kaya, e sega ni dina. Anything outside God's word is not truth. Tikina 6, kaya vei keda, sa qai kaya vua ko Jisu, o yau na sala, o yau na vu ni dina, o yau tale ga na vu ni bula. Sa sega ni torovi Tamaqu wale ga e dua na tamata ena vukuqu ga. Rogoca vinaka, na vosa oqo e cavu tiko vei dua era vakasaqara tu na cava e rawa kina na bula. Ia ni cavuta na Turaga nikua e tukuna o koya, ni sega na dina oqo, ena sega ni dua na yaco vei Tamaqu. Na kena vakarau, me da vakavakarau na nona lesu mai na Kalou, e vakatau na nomu maroroya na dina oqo ena nomu bula. Amen? E dua na ka dredre. Awa, ko mada ni toso oqo, e. Na macawa sa oti e 17 tu noqu vunau. Dua na ka au sega ni cavuta, dua na meu cavuta. Ni yali na masima, ni yali na dina ena bula ni tamata, rogoca na ka ena yaco oqo. Vola Tabu kaya vei keda, sa qai biu ki tuba, era qai buturaka. Sega ni biu ena dela ni dua na vale, sega ni biu ena nona bula e dua na tamata, sega ni biu, e buturaki. Rogoca vinaka, o ira era tiko i tuba ya, era tamata tu vakalialia, era tamata ivalavala ca. Ya na vanua ena lako kina na nomu bula, ni o sega ni qarauna mo maroroya me vaka me masima ka cina ki vuravura. Rogoca na kena veibasai. Mai lomalagi, o na lai butuka na koula, o butuka na jasipa, o na butuka tale ga na parasa. Ya na ka sa rui bibi kina me daru maroroya na dina levu ya. Kua ni kauwaitaka na cava era vakaraica. Io, keda dua na ka sa dau vakaleqai keda na. E cava era nanuma qo, o cei mai vakila na ka era vakananuma? Maroroya ga nomu veiwekani vata kei na Kalou. Au a bibi meu a cavuta na ka, baleta na vuna ya na tini kina na tamata tamusuga ni da vakawaletaka na ka ya. O lai butubutu tale na tamata vilai cake tu i tuba. Qai dua na ka volo. Sa da qai lako na lesoni nikua. Rogoca vinaka na dina levu ya. E bibi me daru kila. Ena vica tale na tiki ni Vola Tabu na vakayagataka vakalevu e dua na vosa e cavuta. O Aisea na 59:14 kei na 16, na kena vakatarai me bale na dina ena bula ni tamata. Ni sa yaco, ni sa tekivu bale na dina ena bula ni tamata, tamusuka yani. Na veika oqo ena yaco, cavuta na veika dau yaco. Ena sega ni kune i loma ni vuvale na dina, na bula savasava. Ena sega ni kune, turaga kei na marama, na bula e dokai kina o rau, rau kacivi kina bula me rau liutaka loma ni vuvale. Sega ni kune. E Vola Tabu kaya era tu vakayawa. When truth falls Ena saqata ni koro, ena tu vakayawa ko Yalododonu. Na raica na kena bibi me daru qarauna nodaru bula ena veisiga. Ena okati kina na veika ena vanua daru tu kina. Na vanua o cei daru muria. Na yaya ibalebale ni vosa ena Same 101. Kakua ni cava? Tu ena nodra sala tamata ivalavala ca. Kakua ni muri ira na tamata. And the third, kakua ni da tu vata kei ira na tamata dau scoffers. Baleta na cava? Baleta me rawa ni dina kina vei iko na dina oqo, na vosa ni Kalou. Baleta koya oqo ena qai vakararamataka na nomu sala. Rogoca, ena veivula e dodonu me vuavuai vinaka, ena vuavuai vinaka. Ni maroroi na vosa ni Kalou. When you keep that truth in your life, things will happen. Amen? Oi, ni vai amen mai. E dua na ka e dodonu me da kila, rogoca, na Kalou daru qarava. Qo na Kalou a buli lomalagi kei vuravura. Buli iko, rogoca, ni se bera ni o kunekunetaki. Au dau vakasamataka. Kemudou. Sa dua na ka oya. Amen. Qai mai levu na ka e yaco tu ena noqu bula vakatamata qo, sa lewa oti na Kalou me vaka kina. Amen. Ni levu lako mai era dau mai vosa vaqo, vaqo, vaqo. Au vakalotu qo, io na kai vei? Oi, au kilai tu mai lomalagi noqu cowiri tu. Hallelujah. Ei, bau vaya mo qo, amen. E bibi me da kila o cei o keda ena iserau ni Kalou. Na Kalou e vunautaki tiko e valenilotu qo ena teveli qo ena veimacawa. E Kalou koya e cavuta tiko qo. Se bera ni buli na veika e raica na matamu, e vakanananu kina na nomu vakanananu, sa lewa oti ko koya. Amen? Amen. We must know that that is the God that we serve. Baleta kevaka sega na vakawaletaka e levu na gauna. Vaka tu ga e dua na turaga lako ga mai, mai Tamacalacala Toini. O koya e tu vata kei keda ena veisiga. Ni da soqoni vaqo e tiko o koya. Rogoca, ni tiko o koya e dua ga na vuna. Me vinaka cake kina na nomu bula mai na kena a tiko vei iko ni bera ni o curu mai valenilotu na mataka nikua. Ena vakatau tale na ivakarau ni yalomu. E? Kakua ni vakawaletaka ni o lako mai mo mai rogoca na vunau. Dolava na yalomu. Ena sega ni sega. Ena dau caka ka levu ko koya. Ni tiko na Kalou, ena tiko na nona kaukauwa. When God's presence is there, miraculous things can happen. E vakatau na ivakarau ni nomu vakabauta. Amen? Ena mataka nikua. E dodonu me vaka tu yani na ivakarau ni nodaru torova mai na mai vakasaqara me kune vakavinaka na dina oqo ena nodaru bula ena veisiga. Bera tale ga ni veisau o koya. Ko ga na italanoa kece ko dau rogoca i liu, era cakava o ira na qase, dau rogoca na macawa sa, o ira Bible study na siga Tusiti. Talanoataka tiko na qase me baleta na dua na italatala mai Naitasiri. Se bera ni veisau na Kalou ya. You will be able to do more than, eh? Baleti iko wale ga. Just for you. Sega ni rawa. Ko tei au sega ni talatala, e sega ni volai mai lomalagi o talatala. O iko ga. Kakua ni vakawaletaka na kena nomu bibi o iko ena iserau tabu ni Kalou. Tagica ena lomaloma ni bogi. Lako voli ena vosa, vosa yalomutaka na kena vinaka na Kalou oqo, na vu ni nomu mai qaravi koya. Amen. Oti qo au vakasamataka lesu ni mo tu vakataka na ka e vakayacora o koya ena nomu bula, na gauna mada ga o sa mai tauri koya, e dua tani na veika o na raica. Ni o iko sa tamata turaga marama, taleitaki dina ga mai lomalagi, e? Ena vanua e daru lako tiko kina ena yakavi nikua. Ena ikarua ni Timoci na kena wase e 3, tikina e 2 ki na 5, tiko kina na ka au a cavuta tu mada au tekivu mai kina. Qo na ivakarau ni tamata, Masakani, eda na kunea vakavuqa ena lomaloma nikua. So oqo e tu loma ni soqosoqo lotu. Dua na ka na tamata vakilakila e tu loma ni soqosoqo lotu. Turaga Jisu Karisito e tukuna o koya ni dua na gauna eda na lai wase ni sa da yaco i lomalagi. O keimami na sipi, keimami lako sara qo, o kemuni na sa na ya. Qarauna na ivakarau ni nomu qarava na Kalou. Ena veisiga taucoko mo taroga tiko i vei. Sega ni macawa ga, sega ni Siga Tabu ga. Veisiga taucoko, lako tiko, vakasama, Turaga, vakacava o yau? Emeni? Veika sa yaco tu qo. O cei o nanuma, turaga kei na marama, me na maroroi iko? Koya duadua ga qo. Turaga Jisu Karisito, maroroya na nona dina. Tiko ena nona vosa ena siga kei na bogi. Sega ni rawa ni sega. Ena maroroi iko dina ko koya. Eda na raica vakalevu nikua ena bula ni soqosoqo lotu, E sa curuma na Pentecostal movement nikua na ivakarau ni tamata kei vuravura. Qai lako vata mai na kena ivakatavuvuli. Followed by philosophies of persons. Sega sara tu ga ni dua na kena dina vakaivolatabu. Amen? Then we put titles on people to make them even more important. Ia lala tu ga na bula. Niu kaya na lala na bula, I mean, there is no biblical truth in their life and the way they live their life. Amen? Dua na ka e soli vei ira era vakaitutu ena mataqali soqosoqo lotu vaqo, it's a blessing. Ni sega ni soli vei koya e dodonu me soli vua, luve ni yali, o ira na yada, o ira na dravudravua, se sara e dua vei kila. Hello. O, Volatabu cava o wilika tiko? That is the truth. That is the Lord Jesus Christ. E tucake na dina ni vosa. Sega ni vinakata me valo, vinakata o koya tu ena imawi kei na matau, i cake se i ra. Sega. Tucake na dina ni vosa ni Kalou. Dou tukuni yalo tiko vua e dua na turaga ni lewa. Tukuna, raica na gauna oqo e vaka e coqai vakalevu na bula. Tovolea mo dau wili Volatabu. Ke rawa sara ni sa tosotaki mai na Volatabu mo lai masu. Matana vakadua vakayacudrucudru, tukuni vakayacudrucudru, baleta o iko ni mataka mate se tarai dua na kena vakaia. Aleluya. Amen. Sa au vaqo, Turaga. Ena raica o koya ni na vakatara me dua na draki ni bula ena sotava. E vici cake, ena qai kacivi au tale. E daru mai gunu ti mada, tu na cava sa tu qori. Dua na ka vinaka e tu, kakua ni oti na gauna kevaka sega ni dua na ucui ni ti vinaka e vakarau. Sega, sega, lako mai, lako mai. Kila sara, leqa. Keirau curu, se mai mada ni keirau dabe teveli, sa tukuna o koya me keirau masu, na cava daru masulaka. Why am I saying this to you? Ni o tutaka na dina ni Kalou ena nomu bula, ena veivanua kece ga o tiko kina, e raici, e vaka na cina, era vakasarava tiko, tamata, tamata, na leqa tiko. Sega, na leqa tiko ga vei koya. Ia o koya na rogoca, o koya na vakanananu tu ga mai na ka kece ga, sega ni vaka na nona vakasama e leqa ena nona economy. But ni tamata leqa. O iko ga mo qarauna, gauna me yaco mai kina na kerekere. Lako, kua ni lako baleta ni bau via judgmental me tiko kemu. Niu a dau kaya vei iko me daru masu, qai dau valia, au bese sara na lako yani. A na vakarau tale tevoro, ko sa lai lobuta tale i tuba. Tiko vua na yalo ya. Amen. Keirau masu. Oti na masu ga keirau mai gunu ti tiko, na ka tale e tukuna, vinakata ga o koya me caka na masu. Sa vakarau lako qo tukuna, raica. Sa vinaka ni o lako na masu. Rauta na gunu yaqona, vakasaqara e dua na valenilotu e vunautaki kina na dina vinaka ni qarava Kalou, lako ni qarava na Kalou. Iko nanuma na nomu itutu ena maroroi iko, sega. Nomu itutu qo era na volitaki iko. Hallelujah. Praise the Lord. Kua ni doka na nomu itutu. Doka duadua ga na Kalou ena veisiga taucoko. Dokai koya na nomu iyau, dokai koya na ivakarau ni nomu vosa. Dokai koya na ivakarau ni nomu isulusulu. Keirau sa lako mai matanitu, sa lai kau mai na vinivo. Au dara qo, se qo, se qo. Ni gole saka i vei ira na dina ni qase. O lako i valenilotu. Lako ko qo. Ke o lai dua na vanua ni mai buto qai kuti ko qo. Why do we do these things? Baleta qo na vale, turaga kei na marama, e rokovi kina e dua ga. Holiness. Na Kalou. Eda cuva ga vua. Sega tale ni dua e rokovi ke. Sega ni dua e laveti. Sega ni dua e masuti. E tekivu mai na ka eda biuta e lomada, me laurai e yagoda, kei na icavucavu ni noda ilakolako. Ya na dina e vunautaki tiko na mataka ni siga edaidai. Qo na dina ena maroroi nomu bula ena ivakataotioti ni gauna. Nomu dina e sega ni dina ni tamata. Amen? E dau so na ka au cavuta e dau vakavuna na veibasai ni era dau veivala, era dau rogoca. Baleta era vinakata da cavuta ga na vosa me vinaka tu kina nodra veilecayaki ni bula era tiko kina. Lako mai dua via mai kila o koya e so na issue baleta na dua na problem, mai tarogi au sara ka. Ka se au via mai taro tiko vei na issue qo. Io, vakamacala. A vakamacala sara. Au raica tu ga na kena irairai, au kila qo dua na tamata ko ra dau cici vakaveitalia na vosa. E sa oti na ka au tukuna, raica meu tukuna qo vei iko. Veika qo ena yaco ena loma ni vica na siga. Baleta na cava? Baleta me vakadeitaki kina na Kalou ni ka au a cavuta vei kemudou na gone ni lotu, e nona vosa koya, sega ni noqu. Se qai yaco ga e rua sa cici tale mai koya. Koya me kerea tale me masulaki, a cava masulaki? Kedaru a sega ni veibilitaki na nodaru veivosaki ena mataka ni gauna. Au cavuta qo vei keda meda qarauna. Ni da maroroya na vosa ni Kalou. It has a creative power in the life of the believer. What kind of creative power? Ena solia o koya vei iko, turaga kei na marama, ena tukuna na veika e vuni. The secret things of God, mo kila. The most treasured possession ena iserau tabu ni Kalou o iko. Ni sa solia na bula vua na Kalou. The secret things of your life, e kila dua o koya, na kauta mai na Yalo Tabu me mai vakaraitaka vei iko na kena gauna dua. Iko a buteta se sega? Keirau veivosaki tiko kei na dina qo vata kei na makubuqu, au vaqo vei koya, God doesn't allow me to go suffer this kind of nonsense because I'm a protected being in His realm. Ena nona matanitu. E Same 91, 13, 14, a cavuta vei kedatou na dina. Au tamata maroroi. Sega ni maroroi mai vei ira security guards. Talai sara ga mai vei ira mai lomalagi me ra mai maroroi au. O vakabauta se sega? Qo na vanua dou kaya tiko na kilai iko ena iserau ni Kalou. Know who you are in God's presence. What do you mean? Well, the Bible says, let's see, let's read what the Bible says. Ena kauta mai vakatalega mai o koya na agilosi me cava? Me laveti iko, me kakua mada ga ni tabutu na yavamu. Ena dua na vatu. Au cavuta qo me o raica kina na kena bibi me daru qarava vakavinaka na nodaru Kalou ena dina ni nona vosa. Don't get entrapped ena makumakua liliva ni vakarau ni tamata era qarava na Kalou nikua. Taru i sivia na kena ivukivuki. So na gauna sa da sega tale ni kila rawa e cava caka tiko. Amen. Ia ke o iko tamata dau vakayalovinakataki ira na tamata, o dabe tiko ga kea, sa qai mai vaka tiko na lialia. E, niu sa cata e dua na ka, niu tu cake sara ga au lako, keiratou veileweni mai tiko mai qo. I can't. Baleta na time, na gauna, turaga kei na marama, e solia na Kalou vei iko vata kei au me daru vakayagataka na kena ivakavakarau e cavuta vei kedaru na vosa ni Kalou. Ia ni sega ni tiko na dina oqo, na ka ena kunei na nodaru bula oqo, e matai, daru na tamata dau nanumi kedaru ga vata kei kedaru. Qo na lai laurai ena ikarua ni Timoci kena wase e 3, 1 ki na 5. And I'm just summarizing it for you. Eh? We are self-centered people. Ka kece ga. E kevaka daru sa solia qori qai dau vakacava kedaru? E sega ni ca me daru kua ni kana tu dua na macawa. Amen. Emeni. Soli mada ga, baleta ratou sa, ke sa sega ni soli qori, ratou sa sara ni kana mada. Soli yani. Qai daru vakacava kedaru? So, a lako tu mai qori, sa lewa lomalagi me mai kerekere i ke. Au sega ni kila o ni vaka io se ni vaka sega. So e levu ni ris, vaka me qo na uludrau sa vakatalaulu ni ose. Kena ikarua qo, ena sega, we lack morality in our life, daily lives. Eh? Loma ni soqosoqo lotu nikua, the Bible believing churches, na levu ni kena kucuvi ira na gone lalai e kune i loma ni soqosoqo lotu. People who are sexually violating their grandchildren, their younger children themselves. Qai vakarerevaki, dua tale kena ivukivuki vou. Qo sa ra involve sara ga kina o ira na tukadra. So ra dau lai veilewai vei au, taroga, o ni sa yabaki vica? Dua, au sa yabaki 72. And he's been charged with rape of a 13-year-old granddaughter. Dua yabaki 86. E cava e leqa? E tukuna tiko vei keda e dua na dina levu ni sega na vosa ni Kalou ena nodra bula. Se na vanua e tu kina, e sega ni dua e tutaka me tukuna vakadodonu vua na dina, e rawa ni sereki koya mai na leqa oya. Vei keda, so vei keda beka se bera ni tiko yaco, se bera ni graduate kina na leqa oya. Sa tekivu mo sarava so na ka sega ni dodonu mo sarava. Na gauna e vakawelewele kina o nomu lewe ni vale. Sa rauta. Masu. Kerea na veivakaukauwataki ni Kalou me laveti na bula mai na bula malumalumu oqori, me rawa ni vakayagataki iko e dua na ka e yaga cake ena nona matanitu. Kevaka e rawa ni daru cakava ya, o na raica ni na dua tani na ka e vakarautaka na Kalou me baleti iko. There is lack of self-control in the life of someone whose faith is not built on God's word, which is the truth. Na raica, there are people with no self-control, treacherous na nodra ivakarau ni bula, and reckless at the same time. Qai tu o ira so koya sa dua na ka na nodra taleitaki ira. There are so many people in this country who love themselves. Wow. Vakaciriloloma. Kevaka tou sega ni kila ni nona domo ni COVID qo, e biuta tale tu qo e dua na cava i daligana qo me qai siro sobu ga yani qo i Namavukolu, tou sa raica tale mai Olo Bay. E cava e leqa, dua na leqa tiko i cake qori. Amen. Na veika kece o vakayacora e tukuni iko. Na ka kece o digitaka mo dara se vaka, e tukuni iko tiko. E tukuna o tu vata kei Jisu, se o tu e taudaku ni veiwekani oya. Amen. Kakua ni vakawaletaka ni o sa lako mai mo mai nona, rogoca na vosa ya, o nona na Kalou. Kena ibalebale na veika baleti iko me cabori vua. Na veika o vinakata mo vakayacora me cabori vua. Laivi koya me liutaki iko na veika kece e dodonu mo cavata. Ena sega ni sega, ena vosa o koya. Sa tekivu na vakila na nona vosa vei iko ena veisiga. Sa na dredre kina vei iko mo sega ni dau wilika na nona vosa. Me ka ni veisiga. Amen. Ka meda na qarauna. Na soqosoqo lotu nikua e levu, they are maintaining a facade of righteousness. Sa sega na Kalou dina. Sa dua na ka na noda vakabibitaka na veiwekani vakavanua ko tu mai vuravura, tu qai kauta tale mai na soqosoqo lotu. Qai lako vata tu na praise the Lord. Wow. Kemuni sa bau raica, rogoca ya. Au lako lai vunau, main preacher ena dua na evangelistic meeting. I won't say where. E sa na wate. E dua na vanua. Vitu beka se walu na soqosoqo lotu AOG ra soqoni vata yani. Sa lai vunau vei ira. E dua na ka noqu masulaka tiko mai, Turaga. Kevaka e rua ga vei ira na vanua lako ni lotu nikua me ra rogoca na ka o ni na cavuta, au sa vakabauta ni na veisau na vanua. Ia, sa oti na vunau, meu sa lesu mai. Sa back out mai na noqu motoka, meu sa varau lako mai, sa tataro dua na turaga. Niu raici koya, ke qo na turaga qase ni lotu levu duadua sara mai Delana. Sa dreta tu mai o koya e dua na bele waqavago. Qase lotu, vosota, sa sega ni dua na ka tu qo me kau sobu yani. Sa koya ga qo. Ke a buto na ka, au raba lako vakadua i vata. Sa vinaka vakalevu sara, sa vinaka, vinaka. Au sa lako sobu tu mai, au sa dua na ka na veiba ni lomaqu. E vaka tu qo na ivakarau ni neimami qarava na Kalou ena ivakataotioti ni gauna. Na dina cava o maroroya me nomu ena siga levu nikua? Is it the convenience of tradition and culture? Ia de lako beka o iko vata kei ira e levu ni susugi ena dua na vuvale vakaturaga. You have to make a choice. Can't have it both ways. E levu o dau raica va, observe tu vamalua. Qo na wai ira era tadre sara tu a kina voli. Baleta era vinakata me ra rogoci Ratu X, Ratu Y. Adi Cawiri vata kei Adi Carobai. I'm not against any of those stuff. Na ka ga au tukuna tiko vei iko, o cei e bibi cake, na Turaga o Jisu Karisito, se na nomu vakalomavinakataka na vuravura daru tiko kina oqo? Digitaka vakavinaka. Ni o sa digidigi, nanuma tiko, na veidigidigi tiko o cakava ni serau ni Kalou ena vakavua. Responsibility shall come. Ia ni sa yaco, kakua ni qai bilitaka tale e dua. Qarauna na vanua o lako kina, qarauna na ka o kania. E sega sara e dua na kena cava mo tu ga mai vale. Amen. Na veikilai mate ena dela ni dina oqo ena tauyavu ena bula ni sucu vou and baptism. Sega ni sega. Ena sega ni rawa outside of those parameters. Kevaka iko se bera ni kila na Turaga o Jisu Karisito, sucu vou tale. Papitaiso. Kena ikarua, ni o sa tekivu kania na vosa ni Kalou, e dua na ka e vakayacora na vosa ni Kalou ena nomu bula. What is the Fijian interpretation of sanctification? E vakatabui, e? Vakatabui na nomu bula, e vakatabui iko, e maroroi iko tale ga. Two things. Sanctifies and protects na nomu bula ena veisiga. Amen. Keitou vakarau lako tiko na men's me keitou donu me keitou lako i Waikete. Io, Waikete nikua. Sa mani ni na vakadadara tiko me keitou qai lako na 26. Ia ni bera ni lako mai Waikete, a donu me keitou lako i Natalera, Natalera. Gauna tukuni mai ni keitou lewe na Talirau, vakanananu sara na neitou a cemuri mai kena, kena lai caka na veivakalotutaki. Dua na cemuri rairai vinaka caka vei keitou. E tutu so na cemuri ya e dua e sa bau rairai vinaka dina. Dua na ka na noqu confident, noqu vunau tale ga na bogi siga. Keitou sa lai cemuri mai na koro. Tou sa lako sobu mai na vanua sa lai tiko ni koro, sa qai tucake tu dua na marama. Au sa vaqo, ei, e marama tiko qo se turaga? Tarova o koya. Tou na dau caka lotu i ke. Au qo, isa, na marama qo, e kila vakacava ni keitou cemuri? De sa rogoca tu vei na veitalanoa ni keitou na cemuri. Sa katuba, tou sa ia sara yani ke. Ia, keitou lako yani, ia o koya e vu ni nona mai tarovi keitou, me keitou lai masulaki na watina volai tu ni mate. Sega ni dua na ka e caka wale. Haleluya. Masu i liu, masulaki i liu na watimu, au dau kacivi iratou na, au na masulaki koya rawa me bula qai tou lotu. Ya na vu ni kena tauvi kena veilotu ya. Nona dua ga na marama e vakabauta o koya ni rawa ni vakabula na watina tauvimate na Kalou. Qai tucake o koya na dina ya. E na dina vata tale ga au vunautaka tiko ena siga levu nikua. Kua ni vakawaletaka na veika lalai vaka oya. Baleta ni Kalou rawa ni veisautaka the entire matrix of a nation because of that truth. Amen? Ko na veiba ni veilewai era lako tiko qo kei ira na levu na loya. Dua lako yani vei au, au via lai raici kemuni, a cava via mai raici au kina? Au sega ni vakatarai e dua na tamata me lako mai kina. Sa qo au lai talanoa tu ga baleta na veisau ni vunivalu, se so na vakasama tu qori vei iko. Tukuna, rogoca vinaka, ni o sa cavuta na vosa qori, ena tiko ga i kea na nodaru veivosaki. Ni gauna e lade kina i tuba, iko tale ga ki tuba. Kena vuravura sa da tu kina qo. Ia koya ni keirau veivosaki tiko, ka leqataka tiko ni so vei ira qo era sega ni vosa tiko na ka dina, e tiko ga na ka dina. Iko kila tiko na ka dina se sega? Sega, sa da raica ga, raica na veivosaki vuravura vata ya. Ia cava sa rui taqa kina vakalevu? Sega, sa da mai leqa vaka na ka qo. Sega, sega ni dodonu me da leqa. Rogoca, ni yavavala o vuravura kei na nodra veiliutaki, ko ra cakava tu mai volai na cavuka kina nomu icegu, taroga tale na bula ni nomu qaravi Kalou. E? Taroga. Vakacava beka o yau, e dina taucoko tiko na ka au. Qo na gauna e dodonu me da sarasara kina na luve ni Kalou. Sa dina, io. Na ka e vunitaki ena kaburaki. Luke. Luke 12. Cavuta na dina levu ya. Sega ni dua na ka, rogoca, irrespective of position. O prime minister, o president, se o minister, se o cei o iko. Ni o vunitaka e dua na ka e dina, e rawa ni kune kina na bula ni lewe vuqa, ena kacabote i cake. E luvenau. Kakua ni vakalialia iko, nanuma mo rawa ni tabana na ka, ka sega ni kilai. Ena kilai mai. Baleta na cava? Baleta na Yalo Tabu ni Kalou, na Yalo Tabu ko e kauta mai na dina vei kedaru, ena kauta mai na dina ena vanua butobuto. Ka e butobuto ena ceburaka, me laurai, me ra raica na tamata. Vakabibi vei keda na luve ni Kalou, eda bula ena bula dredre oqo. Ena vukei kedaru me daru raica ni daru sega ni biu tu ga me daru suffer like everybody else. We should not be suffering because of people's negligence in the last days. Rogoca vinaka tiko, I go back to what we were told once. Ni vei ira ni lako na Turaga o Jisu Karisito. Tukuna o koya, raica o kemudou, you are, dou sega ni luve ni yali. Na vosa mada ga ya sa rauta ga me da vakacegu kina. Kena ibalebale, eda sega ni taba, we are not a forgotten people. So when you are in a situation, e dua na vanua e yaco tiko dua na ka, nanuma tiko na vosa ni Kalou, Turaga, kemuni sa tu vata ga qo kei au. Au na veitalia e vica vata na udolu tamata era tu e mataqu. I stand on your word, the truth of God's word. But I'm not an orphan child of God. I sit at the right hand of the Father, and I'm protected 24/7. Amen? Oi, kemudou mai muri qori. Kena balavu tale qo, so vei kemuni na moce, mo rogoca tale ni ke. Rogoca vinaka na vosa ya. E levu na gauna eda dau vaka eda lai vakalomalomani keda. E tukuna, sega, io, mo mai lomani au, kemuni na kai vei? Au na kai lomalagi, dua tani na mataqali kalasi. Dau tukuna noqu stepmother, marama ni Cautata. Dua tani na kalasi qori. Sa qai solia tu mai dua na kequ mana. Hallelujah. Praise the Lord. Bibi me da kila na dina, era tutaka na nomu who you are in the presence of God. I make a point everybody knowing that I am a Christian. Voli e dua na mango ice cream na noa. E dua noqu cakacaka na yakavi ni Vakarauwai, au dau lako wavoki na vanua au sega ni dau lako kina during working hours, e. Sa rui dua levu na ovisa sa lako vata kei au. Na noa lako levu voli. Good day, sir. Oh, how are you? I think I know you. Oh. Sa dau rerevaka na I think I know you. Okay, okay. I hope it's in the church. Yes, yes, it's in the church. Which church do you go to? Oh, the Korean Baptist Church in Nailuva Road. Oh, vinaka, vinaka. How is it going? Good. Okay, a tukuna tale mai o koya, de dua lako mai Sridhar Parda, de lako tu i tuba. There are people today who are willing to share their faith and to share the truth of Jesus Christ in their life. Noqu sa tavu lako, macalataka o koya vei au na nona kila vakaivolatabu. Sa dua na ka noqu marau. Ia o na raici koya dua cake tu, o sega ni vakabauta. Ia vakacava o iko? Na vanua o lako kina, o bau vinakata me ra kila ni iko kilai Jisu? Se sa rauti iko tiko ga? Ratou sa na qai kila tiko, ai, na turaga qo dau vakavinakataki veisiga tabu e lako tiko dua na vanua. Sa koya tu beka ga ya. Kevaka iko sa rere sara ga na lai tukuna vei iratou dua na ka baleti Jisu, bau voli tract mada ga, biuta ena rua na vale, sa na qo, rua, sa na qo. Na wekaqu, tu cake na dina ni vosa ni Kalou. O na qai raica na ka ena cakava na Kalou me baleti iko ena nomu bula ena veisiga, na bula ena nomu vuvale, na iko cakacaka, na bula ena nomu cakacaka, na dua tani na mataqali bula o na raica. Na maroroi iko o koya ena veigauna dredre. Qo na leqa daru sa tu kina nikua. Baleta na dina sa bale ena saqata ni koro. Kaya vei keda na Isaiah 59, e? 14 and 16. Ni sa bale na dina ena saqata ni koro, baleta na cava? Baleta na tamata e kila na Kalou era sa sega ni tu. There is no person standing in the gap. Me ra masulaka na vanua, masulaka na tamata, masulaka na vuvale, masulaki iko vua na Kalou. Lako lai wilika na tiki ni Volatabu ya, baleta e dua na tiki ni Volatabu bibi ya. Baleta qai tuvana e muri na parofita oqo na ka ena yaco ena bula ni tamata ni vakawaletaki na dina ni Kalou ena nodra bula. Very, very important. Injustice, e? Corruption reigns. Tu qo sa vakadomobula. Sega ni dua na ministry ni matanitu ga da lako kina me sega kina o ira curu mai ena katubaleka. E levu ga mai era curu i katubaleka, levu era curu i mata ni katuba. Dou sota ga na katuba, sa lako cake mai katubaleka. Ya na kena ca na bula ni sega ni maroroi kina na savasava ni Kalou. Sa ra curu tu mai qai mai justify taki tale. Mai vakadonui na lasu. E rawa vakacava me da cakava na mataqali bula oya? O iko nanuma me na kalougata nomu bula, rogoci au vakavinaka, na sega. Vakasavasavataka na ivakarau ni nomu qarava na Kalou. Kua ni kauwaitaka na kena isau, ni o sa qaravi koya vakavinaka, ena tadola ko lomalagi baleti iko. Ena vakalakala daliga o koya e tiko mai lomalagi me rogoca na nomu masu. Ni yali kece na tamata e vuravura. Ko dodonu ga ni dau vakalakala daliga ena mataqali gauna vaka oya. Au a tika, au a cavuta oti ni o keda sega ni tamata guilecavi mai lomalagi. Sega. Gauna sa tekivu masu kina e dua na luve ni Kalou, era vakalakati koya mai na agilosi, ra mai maroroya na veika e masulaka. Ra qai sovara kina na fragrance vakalomalagi, qai kau. Have you ever thought about this? This is why it's so important for us to keep God's truth. And the appointed hour sa qai kau ena serau ni Kalou e vakacabori. Ai. Hallelujah. Ena kena bibi, turaga kei na marama, o iko. Na registration ni kai Viti e tu i ra qo. O koya e register ga, nodra tukuni, nodra lai vosa bubului lasu e levu na tamata. Ia mai lomalagi, na registration tu mai e kilai na drau ni ulumu. Kilai na siga sucu kina, siga o na lako kina. Na veika taucoko ena yaco na bula, ena bula taucoko. Sa kilai rawa tu mai lomalagi. Ia qai mai yali tiko na yalomu, na ka sega bete na qo. Ai. Dou yalo vinaka, dou digidigi donu. Draki qo, o Jisu ga. Draki ca daru na vakarau sotava, Jisu ga. Hallelujah. Turaga kei na marama, kevaka ena sega, ena dredre tu ga mai, ena dredre tu ga mai na ilakolako. Sega ni baleta ni sega ni matata na vosa ni Kalou, e matata na vosa ni Kalou. Tu cake. Tu cake. Koya au a matai ni sere au taroga vei iratou, kemudou kila na Stand Up, Stand Up for Jesus. E dua na sere makawa vei keimami na dau vuli mai na Methodist Boys School. Draki vakacava, dua na turaga ni Ba, kai Idia mai Ba, Master Bhagwan. Dau na uca se laba na cagi, keimami stand up, stand up for Jesus tu ga. Dou. Yabaki 80 tiko qori, stand up, stand up for Jesus. Vinaka vakalevu, Pastor. Ia nikua sa dredre me da cavuta na stand up for Jesus. Stand up for the political. Baci voleka mai na draki ni veilecayaki. Stand up for this political party. Ni kua ni dredre, au na qai vakasara vei kemudou i Lau tiko. Au sega ni kaya tiko ga mo kakua ni vote, vote, because that is your right to vote. Ia na levu ga ni ka daru lasutaka kina. Sa gauna sa ra lai rawata kina na ka ra rawata. Sa qai daru mai rarauta ni, oi, oi. Na ka kece ga ratou kaya me ratou vakayacora, ratou sega sara ni vakayacora. Sa qai mai mosi tu yani. Se baci va tale yabaki, se baci cakava ga na same nonsense au a cakava the last time. Au sa vakalotu ga, leqa sara tu ga yani kina. Sega ni rawarawa, Turaga, na bula, na levu ni ka o na sotava ena ivakataotioti ni gauna oqo. E bibi me tiko vei iko na dina ni vosa ni Kalou me vaka na dua na qasenivuli. O yau tamata dau vakaraici lo na noqu bula ena veisiga. E? Sega ni rawarawa. Koya e levu na gauna au sa tu ga i vale. Tu ga, sa raici au tu ga noqu lewe ni vale. Vosavosa tu mada ga au lai tu noqu rumu. Oti mada na vosavosa qai lesu tale mai. Hallelujah. So na gauna au sa sega ni taura rawa, tale se vosataki tiko. Hallelujah. Lako vailotu. Tou lako dua na veibulu, e. Sa tu vaqo. Sa lako mai dua mai tu i cake, tu e yasagu. A levu sara ka vaka tu na koya vei au. Keirau curu i tuba, a lako tale mai dua, qo ratou na special group. Ratou dau part of the protection group vei au, e. A vaqo koya. So, o cei? Tou iko kilai koya vinaka. E cava, dua na ka baci vinakata? Ko mai vakabula ga tu na koya, sa marautaka sara niu mai curuma na nodratou valenilotu. E dua na valenilotu mai Makoi. Tou na cavuti valenilotu qo me ra dau mai marau kina. Da raica na kemudou rairai kece ni gunu yaqona. Sega, sa dua na ka vinaka mada ni lako mai se. E vaqo tale. Me veisau na bula. Sa dua na ka vinaka me dau valenilotu. Ia me dau veisau. Tamata me kila na Kalou vakavoleka sara. Sega ni kila na isoqosoqo lotu, sega ni kila e dua na valenilotu. Kila na Turaga o Jisu Karisito. Know that teacher. Me vakatavulica koya vei iko na ka me baleti iko ga. I can never ever, no preacher can ever tell you what is good for you. Only Jesus can. Amen? Maroroi iko, tukuna vei iko vakarauta. Rogoca vinaka, vakarauta na ka taucoko. Kua ni vakaberabera, kua ni vakatotolo, vakarauta. O na raica na cava na bula yalomatua, na vinaka kina. E levu na ka eda leqataka, vei keda ga da vuvuna tiko. Baleta na cava? Ni da vakayawaka na ivakatavuvuli ni vosa ni Kalou ki na noda bula. Ni da biuta mai na vosa ni Kalou me mai liutaki keda ena veisiga, e sega ni dodonu me dua na ka e leqa. Amen. So vei kemuni sa vakavinavinaka baleta sa rogoca na lali. Na toso tiko ga na ka qo, qai ni lewa. The teacher, the Spirit of truth will teach you. The most important thing about this teaching ministry, he will reveal the secret things about your life. Which, qo na vanua e cavuta kina na vosa ni Kalou, ni levu na tamata, they will never know the fullness of what God the heavenlies prepare for them. Baleta na cava? Baleta sa bera tu ga ni sa ra yali tale. Ia kevaka o via kila na cava e maroroya o lomalagi me nomu, make sure that the Lord Jesus Christ is very close, baleta me reveal-taka o koya vei iko. Na cakacaka ni Yalo Tabu will bring revelation into your life about the things that God has for you. Keirau moce tiko e dua na vale mai Kabara sa. Na iKalega, na iKalega, mai Kabara. O yau, dua na Queen's Counsel. Na dua na commission keirau a lewena. Rai vaqo koya i cake, raica rua na sitimati ni tu vaqo i cake. Qo na vanua keirau davo tu ena loma ni vale vaqo, e. Vale levu, sega ni dua na veikoro vakaViti, at least in my villages. E sega na bedrooms. Bedrooms era qai kauta ira gone kai loma ra qai muri ni muri qo. Dabe vaqo sa raica toro koya, tukuna o koya, Skeli. Is this thing up here? I think what it is? Yes. It's what it is. Are you sure? Absolutely sure. E vuavua, a bati ni raica koya, raica. Leqa toka ni tu i cake qo na. Au sa qai tukuna, team. In these islands, it takes about 2, 3 weeks. Me sega ni dua me mate ke me qai cicivi tiko i Suva na nona coffin. Mai tu rawa ga. Fijians are very practical people, especially the Louds. They look Well beyond. So, this one, maybe if you come to this one, if you talk to them, there'll be two or three almost going here. And they're very practical about it. They realize that that person will go. E sa mai turaga na nona kisi mate. Au dusia tale vaya, era na oloolo tu vaya. Sa raica koya. There's two. That means in this house, there are two maidens being prepared for marriage. This is for them. Church, in the things of heaven, God prepares such meticulous things for you. Sega ni guilecavi. Sega. Se bera ni yaco mai sa vakarautaki. Baleta ni o koya e raica well beyond na ka e raica na tamata. Koya e bibi kina na siga levu nikua, yalo vinaka. Tagica na veivakatavulici ni Yalo Tabu ni Kalou ena nomu bula, me vaka na nona vosa. Ena vakarautaki na nomu ilakolako, o ratou kece na luvemu, kei na nomudrau bula. Sega ni rawa ni sega. Au dau vakasamataka na veitalanoa keirau cakava tu ya. Au sega ni kila o na wekaqu very well, na loya qo. Tim Castle, he's a QC. E moce rawa na bogi siga ya se sega? De lako e mason tiko se cava? Ko dredre kina vaka me raica na ka ya. Ena vakatavulici keda meda dau masu ena gauna dodonu, ena veika dodonu. That is very important. Sa levu na masu da rogoca tu qo. We need, au lati na noqu note qo. Without the Spirit of God in your life, you will not be able to discern the revelation of the Holy Spirit about your life every day. Rogoci au vakavinaka na wekaqu. Io, kemuni kila noqu lewe ni vale, me and my wife are not the same in the things of God. E so na ka e kacivi kina o koya me vakaitavitaki koya kina, e sega ni kacivi kina o yau. O yau meu vakavulici, meu rokova na kaci ni Kalou i kea. That is part of God's revelation about that relationship. Emeni? Kena tu na turaga, baleta ni tou se qai tu cake tiko mai qo, tateva tiko vakalailai. Kena tu, me kakua ni tou cata qo baleta ni sa via sega i ke. Rokova na Kalou ena dina oya. Na Kalou na qai rokova na taga lala qori. Amen? I'm making myself clear. Kakua ni treat-taka na nomu lewe ni vale me vakila me nanuma, you have no, she has a purpose, she has a ministry, God has ordained her, and there are things for her to do. O yau, rokova, doka, tokoni koya kina kevaka e rawa. E leqa ni dau tukuna vei na dina ka, dou lako vata, sega, tu ga i ke. Haleluya. Au vakaloa tu qo, e rai tamata rairai ca dina sara beka. Na dina ni vosa ni Kalou, turaga kei na marama, ni se bera ni dua e vosataka vei iko, ena dusimaka vei iko na malumalumu ga ni nomu bula. Ni o sa vinakata mo lako vakatitobu na vosa ni Kalou, matai ni ka ena cakava o koya ena cegu. Will first bring out the things that are hindering your progression in the things of God. Ena drau na cakava ga kemudrau. Where you go to him at 3 at night or midnight or 4 in the morning. In times like this, na rogoca vinaka sara na vosa ni Kalou baleti iko. Amen? Praise the Lord, eh? O koya na qai vakatavulici iko na ka mo rawa ni cabora ena nona iserau me cakacaka mana kina ko lomalagi. E dua na leqa levu tu vei keda, me mo cavuta mada ga qo. Ni da masulaka dua na ka, tovolea mo expect-taka ni na sauma na Kalou. Ko na cavuta ga ni mai vakaliwali tani. Alo. O na raica, kevaka vinakata na tiko ni Vola Tabu mo lai raica, lai raica na Same wase 5. Vakamacalataki na koya na kena da vakacabo isoro me da namaka ni na sauma na Kalou. Eh? This truth will give us wisdom. Na solia vei keda na vuku, na yalomatua. Ni o raica tiko na veika kece e cakava na Yalo Tabu ni Kalou me baleta na dina e tevu mai kina na vunau oqo, e semati iko tiko ga me kauta laivi na leqa ni bula o na sotava ni vakataotioti ni gauna. Ni tiko na wisdom, o rogoca na ka au cavuta. Karua ni Timoci na kena wase 3, e cancel-taka tiko na veika kece tiko loma. When the truth of God is in your life, based on His word, this is what it will do. It cancels all those characteristics. and gives you more and better things. Koya na solia vei keda na mataqali iyau e sini vakavuravura, e sini vakavuravura, e vakalomalagi. Ena levu na gauna ni na kune kina vei iko, eratou na veiraiyaki tale eso. Ai, o ka qori sa vaka tu qori. Tukuna io. Ko i lia gone ni lomalagi, kemudou na gone mai gauna. Amen. E bibi me daru kila na dina levu ya. Kevaka e sega, cava na yaco? Lukewarm Christianity. Matai ni yale ni soqosoqo lotu mai Efeso. Sa veimama tu ga na duru curu yani, veimama tale na duru tu mai tuba. Cava sa qai yaco? Lua. O levu vei keda kevaka da na sini qarauna, na vaka tu yani e vakarau na noda bula ni qarava na Kalou. I am conscious of time again. Dua na vakasama au tiko tale i ke me baleta Spirit of God, truth empowers us to publicly declare God in the public. Keimami caka dua na kona, dua na soqo koya e dua levu na mera tu kina na mataivalu. The most recent one, sa caka tu, sa caka vinaka sara tu ga na soqo. Dabe tu o PM, o president, o ira na dua li dabe caka. Caka tu na gunu yaqona. Sa tu caka vinaka sara mai, mai sa qai kaci tu yani e dua vei rau ni lala tiko caka. Dua rawa vei kemuni na bilo, tukuna sega, o ira kemuni, o yau na kai lomalagi, sega ni dau gunuva na wai qori. Mera kila. Ia levu vei ira sa kila tu, era viavia vakalialiai koya. Ia qai namoraka vinaka vei ira mera kila. Na vanua lako tiko qo, ni sega ni vakaoti na gauna, na gauna oti gauna na gunu yaqona. Tu ga mai vuravura. Aleluya. Iko gunu yaqona tiko, and I think there are one or two of you who are still drinking grog. Yalo vinaka. Kauta laivi na yaqona qori. Ke sa sega tale dua ka gunu, gunu wai tu ga me yacova ni o coka. Bau vinaka cake. Kua ni vaqitora na bula ni nomu veiwekani vata kei na Kalou. Rogoca. Rogoca na vosa vakarau cavuta ni qo. Na kena lutu, ena lutu vei iratou na gone. You don't want that. You don't want that. Final point vinaka au biuta vei keda, ni o qarava vakavinaka na Kalou, ena sereki iko mai na veika kece e vesu kina na nomu bula. Whether you're suffering from abundance of finance, that will be released. Ena solia koya vei iko na ilavo ko gadreva mai na nomu bula. Se na veimataqali vesu tale cava o vesu kina nikua, ena soli vei iko. Amen? Praise the Lord. Kakua ni tale ga ni vakanuinuitaka ni o rawa ni vukea e dua, vukea. In like measure, God will do unto you as well. E? Lako na yakavi ni sa lesu nikua. Yalo vinaka na wekamu. Lai vakasamataka sara vakavinaka na bula ni veiwekani vakavoleka. E yavutaki na dina ni vosa ni Kalou. Ni sa yaco na ka ya, ena qai yaco na ka na sarava tu, keitou sa varau bole, sa bolei iratou tiko na men's fellowship. Vanua kece tou na lako kina. Ni oti na gauna ni nodatou tacavaki, tamata e taumate, tamusuka yani me na tucake. There and then. Baleta na ka e kaya vei keda o Marika na wase 16, wase 16, verses 19, 20, 21. Ia? Da sega ni da vunautaka tu ga, sega ni da, meda cakava mera raica ni ka dina na Kalou eda vunautaka. Amen? Praise the Lord. Da vakavinavinakataka na Kalou na siga levu nikua ni rawa ni mai vosa e dua na tikina vosa lailai vei kemuni. Vakalougatataki kemuni na Kalou, meu tiko vua na kerei talatala me lako cake mai. Laga vei keda, e vei iratou na tiki. Au na sega ni rawa ni lagasere, dou sega ni rawa ni, au domo tu qo vei au se bera ni volai rawa na kena ikabakaba. Tou sa lako mai qo me rawa ni laga vei keda e dua na sere. Laga tale vei keda na sere da laga ni noda anthem ya. Jisu qo. Iko rogoca na vosa ni Kalou, iko kilai iko, kila na bula. Au sureti iko mo yalo vinaka. Lako cake mai. Lako cake mai. E? Na draki qo, Jisu ga. Na draki qo sa rauti Jisu ni yaco mai na leqaleqa se yali mai na iluilu na draki. vosa ni Kalou eda rogoca rawa tiko na mataka nikua. Bolei tiko na noda bula, bolei tiko na noda matavuvale, vakabibi na noda veiqaravi vua na Kalou. Nikua e dua na siga taleitaki ni rawa ni da mai vakananumi tale tiko ena vuku ni vosa ni Kalou eda rogoca ena mataka edai. Na wekaqu, na italetale ni sere da laga tiko oqo, au sega ni kila na cava na leqa iko kauta mai na vale ni Kalou. Ia e cavuta tiko na noda dauvunau, na draki oqo e rauti Jisu ga. Mani vakacava na bolebole da kauta mai, se mani vakacava na dredre, na veika kece da sotava e rauta vakavinaka duadua ga na Gone Turaga o Jisu ena mataka edaidai. Laga tale vei keda na itale ni sere oqo, vakarau me dua na noda masu. Kevaka iko kila o gadreva na Turaga, o tiko beka na mataka nikua, se bera ni o tauri koya me nomu Turaga, nomu iVakabula, na wekaqu, mataka vinaka, rawa ni o taura na mataka nikua. Kalawa ga mai na vakabauta ni laga tiko na sere oqo. Gole cake mai, digitaka rawa nikua mo tauri Jisu nomu Turaga ka me nomu iVakabula. Haleluya. Kua ni rere, kua ni madua. Kevaka o gadrevi Jisu, gole cake ga mai. Dua vata na nodaru masu na mataka nikua. Au waraki iko, turaga na marama. Kalawa ga mai na vakabauta. Kua ni kauta lesu na dredre qori. Na vakalevu na wekaqu. Mai. Gole cake mai. Gole mai vua na Turaga. Haleluya. Haleluya. Koya e duadua ga na vatudei. Digitaki koya mo ravi vua. Haleluya. Haleluya. Ni yali na inuinui. O koya na nodaru inuinui. Haleluya. Draki qo, Jisu ga. Gole mai vua. Gole mai vua. Gole mai vua. Koya e duadua ga na veisautaka na italanoa qori. Koya e duadua ga rawa ni solia na vakacegu. Koya e duadua ga rawa ni kauta mai na inuinui. Koya e duadua ga rawa ni ia na veivakabulai. Koya e duadua ga rawa ni kauta mai na veisereki. Haleluya. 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 Au waraki iko tale na wekaqu. Gole cake mai. Gole mai vei Jisu. Gole mai vei Jisu. O koya e duadua ga na nodaru inuinui. Haleluya. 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 Bobo mada ga na mata, cuva vata kei au ena dua na masu ena mataka nikua. Vakarau me mai tini tiko na noda lotu ena mataka oqo. Ena vukudra ga na wekada erau duri tiko ena mataka nikua. Ena dua vata mada ga na noda masu ni vakatutusa. Kevaka oqo na nomu qaqa ni masu, rawa ni o cavuta tale ga na vakabauta ena mataka edaidai. Biuta mada ga na ligamu ruarua lomaseremu. Vakadamurimuri au mada ga ena dua na masu oqo vua na Turaga. Turaga Jisu, au lako mai vei kemuni, niu rogoca na nomuni vosa. Ni sa vosa vakaidina vei au, baleta ni ni lomani au. Au vakatusai au, Turaga, niu tamata ivalavala ca, bula druka, ia au a mai vei kemuni. Ia oqo, Turaga, au sa lako mai vei kemuni, niu ciqomi kemuni, mo ni mai noqu Turaga ka noqu iVakabula. Ni vosoti au, ni vosota na noqu malumalumu kece ga, ni bokoca na noqu ivalavala ca, Sili savai au na nomuni dra. Ni wiliki au meu luvemuni ena siga vinaka oqo. Oqo na noqu vakatutusa. Oqo na noqu masu. Oqo na noqu vakacacabo. Jisu na iVakabula duadua ga. Turaga, keimami vakavinavinakataka na dina ni nomuni vosa. E rogo vakamatata vei keimami na siga levu edaidai. Bolei tiko kina na neimami bula, na bula ni veiqaravi kei na bula ni veiwekani kei kemuni. Sa dina sara keimami sa bula donumaka na ivakataotioti ni gauna. O ni sa vosataka oti tu ena nomuni vosa. Na basika mai kina eso na veitovo ni bula eso, so na ivalavala ni bula eso, era na sega ni vaka na lomamuni, Turaga. Ia nikua o ni sa mai veivakananumi tiko vei keimami ena bibi ni neimami maroroya na bula ni veiwekani vata kei kemuni. Vinaka vakalevu na dina ni rarama ni nomuni vosa. O ni vakatakila vei keimami, Turaga, ni o i kemuni ga na sala, o i kemuni ga na dina, o i kemuni ga na vu ni bula na siga edaidai. E rau kalawa mai na wekai keimami na mataka nikua, ni rau vakadinadinataka na dina levu oqo. Turaga, keimami sa dua vata kina kei kemuni ena yalo e vakavinavinaka vei kemuni, me keimami vakatusa tale vakadua na neimami bula ivalavala ca na nomuni serau. Edaidai keimami vakavinavinakataka na cakacaka ni Yalomuni na Yalo Tabu. O ni sa veivakasavasavataki tiko na keimami maliwa. Keimami na lesu eke, keimami na lesu ena sala vou, ni ko ni sa vukei keimami kina, Yalo Tabu ni Turaga. Vinaka vakalevu, Turaga, na nodra bula na wekai keimami ena neimami masu ni vakatutusa oqo. Keimami sa ciqoma na vakabauta ni ko ni sa rogoca mai lomalagi, ka ni na vakayaco ka ki na neimami bula. Vinaka vakalevu tale vakadua na nodra bula na lewe ni lotu. Vinaka vakalevu ena dua na macawa vou sa tu e matai keimami. Me dua na macawa ni qaqa, dua na macawa ni vuavuai, dua na macawa ni veivakalougatataki. Turaga, me rokovi kina na yacamuni. Vinaka vakalevu tale vakadua nomuni lumuti, gusumuni vei keimami na mataka edaidai. Keimami sa sereka tale vakadua na veivakalougatataki vakayalo, vakayago, na ituvatuva, Turaga, nona ilakolako na loma ni vica na macawa sa tu ena macawa oqo, Turaga. Keimami sa tataunaka me maroroi tiko na qeteqete ni ligamuni, ka maroroi tu mai vei kemuni. Vinaka vakalevu ni maroroya na nona bula na nona vuvale, me ratou kune kalougata mai vei kemuni. Turaga, na veivanua ena gole kina na nomuni lumuti, ni vakayagataki koya me idewadewa ni bula, me gusu laulau voli ena kena vunautaki na nomuni vosa. Vakalougatataki ira na luvemuni na mataka edaidai. Keimami na vakarau vakasuka na nomuni vale. Suka vata kei keimami na nomuni loloma, na nomuni vakacegu. Jisu na iVakabula dina duadua ga. Emeni, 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 Jisu. Vinaka vakalevu, cava tiko vei keda na noda lotu na mataka edaidai. Tou sa vakavinavinakataki tiko na lewe ni lotu. Lululu vua e dua, rua, tolu. Vosa vakalougatataka na liga oqori, me vakalougatataki keda na Turaga.